Biasa kantor ya. Pelayaran bersama Kapal Pelni. Terima kasih telah memilih Kapal Pelni. Selamat menikmati layanan internet atau berlayar bersama Kapal Pelni. Selamat pagi perhatian APK Dek siap muka dan belakang. APK Dek siap muka dan belakang. Siapkan kapal sandar kanan. Siapkan kapal sandar kanan. Oh, kapan mau sandar juga? Ini ke mana tuh? Ini baru pipa kan. Oh ya. Terlalu garing karena tadi dia dari pinggir. Sampai sini baru Bahari tarik haluan mau pindah nih kira kapal sejalan Bahari itu padahal aku mau masuk tadi ke Bahari.
Meron pa rin. Tarong balik dulu. Total itu besar. Motor yang kali-kali kita banyak. 100 lebih. Kali kecil ya. Dia baru.